Khristu sungah kong it thuzi nu le pate, tuni i sim Lungdamna Lai Siangtho in Johan a lian 12, a neu 24 panin ah 26na ciang ahi. Hih sungah Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, ama nuntakna a it mi in nuntakna a tan ding hi. Hih leitungah a nuntakna a mudah mi in nuntak tawntung nadingin tua a nuntakna a kencing ding hi, na ci hi. Hih Lai Siangtho tungtawnin eite in ah i leitung nuntaknate kingaihsun kik ni. Leitung nuntakna sangin kha nuntakna thupi zaw ding cih pen hong telsak hi. Leitung nuntakna itna man cih pen nuntakna hong piapa i deihna banga i nuntaknate i zatna ahi hi. Nuntakna hong piapa i deih lohnate tawh i nuntakna pen nuntakna a it taktak hi lo a, i pumpi i zat, eite i deih banga i pumpi i zatnate zong itna man hi nai lo hi. Pasian i deihna banga i zat ciangin ah tua pen ei le ei a ki-it taktak hi pan hi hang cih pen tuni phawk cian ni. Nuntakna it pen a hoih mahmah hi mah ta se leh, i it nuntakna pen ei a ding bang, ut bang i zat loh ding thupi hi. I nuntakna it ci-in ah ei deih danin ah i zat loh ding, Pasian i deih banga i zat zawh ding, tua pen nuntakna a it taktakte i gamtat zia ahi hi. I nuntakna i it mah bangin midangte i nuntakna zong i it ding, i thupi muh thei ding pen Pasian i deih nuntakna ahi hi. Ahih leh itna lian pen bang ahi hiam? Johan a lian 15, a neu 13na le Johan laikhak masa a lian 3, a neu 16na sungah sim lehang i mu thei hi. I sanggam, i unau, i lawmte a ding nuntakna piak ngamna in ah itna lian pen ahi hi, na ci hi. I lawm i gual khat i phattuam nading i nuntakna tanlawhna pen itna lian pen ahih leh, eite hong siampa, hong itpa, hong gumpa, nuntakna hong piapa a dingin i nuntaknate zang leng bangzah takpi in ah thupha om zaw ding hiam cih pen tuni kingaihsun cian ni. Ei le ei i ki-it ding, tua mah bangin eite i ki-it mah bangin ah i lawm i gual, i kim i pamte itna pen itna man ahi hi. Mi khat amah a ki-itna man taktak i cih ciangin ah amah a siampa Pasian it a, tua Pasian i deihna tawh kitok a a nuntakna a zangpa, tua pa in ah itna man a pumpi a it taktak pa ahi hi. Mi khat in ama i pumpi a it taktak ciangin ah a lawm a gual, a kim a pamte tungah zong itna nei hi. Tuni i ngaihsut dingah nang le kei in Pasian it ci-a ei le ei i ki-it mah bangin lawmgualte i itnate a man takpi hiam? Koi dan lak ding i hi hiam? I neisa, i lamsa, i pilna, i siamnate tawh zong itna kilak thei hi. A diakdiakin ah tu laitakin ah buaina, haksatna, gentheihnate a tuak mi tampi om hi. Tuate in ah eite i huh zawh zah, i pilna tawh hi ta leh, i thungetna tawh hi ta leh, i neisa lamsa tawh hi ta leh, i huhna pen, tua pen itna man hi a, tua dan itna man neite in ah a leitung pumpi a itna man takpi hi ding hi cih pen tuni Lai Siangtho hong gen hi. Eite i nuntakna ah nuntakna a it taktak cih mite pen Pasian a it masate ahihna ahi hi. Pasian a it masate in ah amah le amah a ki-it bangin ah mi khempeuh tungah zong itna nei a, mi khempeuhte tungah zong lungsim hoihnate nei in, galbawlna, kilangbawlnate nei lo hi. Tuni i zak Lungdamna Lai Siangtho tungtawnin eite in zong i nuntaknate Pasian a dingin ah zangin, i nuntakna, i itna man taktak pen mite tungah i gamtatnate tawh lakzawh nading khat ciat tungah Topa Pasian thupha hong pia ta hen.